Клянусь своей честью и достоинством, что буду добросовестно выполнять обязанности президента Якутской Саха Советской Социалистической Республики, соблюдать Конституцию и законы Якутской Саха ССР, Конституцию и законы Российской Федерации, защищать суверенитет Якутской Саха ССР, уважать и охранять права человека, гражданина, защищать права и интересы многонационального народа Якутской Саха ССР. Саха Советскай Социалистическай Республикатын Президенин эбээһинэһин үтүө суобастаахтык толоруом. Саха СССР Конституциятын уонна сокуоннарын, РСФСР Конституциятын уонна сокуоннарын тутуһуом. Саха СССР суверенитетын көмүскүөм. Киһи уонна гражданин бырааптарын ытыктыам уонна араҥаччылыам. Саха СССР элбэх национальностаах норуотун бырааптарын интэриэстэрин көмүскүөм диэн бэйэм чиэспинэн уонна үтүө ааппынан андаҕайабын. Теперь позвольте мне по старинному обычаю наших предков, да, надеть на вас